Oh, hi guys, welcome back to my YouTube channel, RK Jang Vlog. Pini abangke lason lo. Mane patuve neli gari hadak lo, bike abang lasi non Mukindur pen non si hem dambom lang. Anke jola pulo super kono kon kita tulong par abang ta ave. Anke labang ne ik sena thandun. Dak Theluji nangthanpo sena na chak lo, anke Theluji nangthanpo pulo gari abang halo ya. Finally non abangke tilong adim nangle lo. Anke non abangke ne ik abang hala tilong par abang seme non nangle dolang lo don atum. Neli seme mane pini abangke masapso kasiksak do chet lo don atum. Ai, mane neli ene ke atum isi hem le neli sitame neli ne dolang. Lalo don atum, neli sitame mo neli gari sitame nangtum nangpaklang ponji. Lasi nangtum kadokave sitame nanglangdun bomoi video abang lapen neli channel along si nangtum subscribe krelang. Pulo atum tangte nangtum subscribe ik tha lapen hala bell icon sitame nangtum ber ik tha lapen jo, non abang lason lo lang ta thepik anke non hem ta sitame athema neli sitame kam klem nangkok sitame kam klem sitame phudun ne phudun ne sitame non neli lang mek ani ik sitame dak rong apam nangkok lo, rong apam pen dam ke banghini lo double lo dam pon ke tovar hapun thu meme pin lo. Anke lapu nasi tovar meme pin an jo. Anke jo. Hala ta hulik the pulo don atum neli hem paklang ponpo jo. Siksak pik ajo ason ke ekdom lo, anke neli gari sitame light thilor masi tuve abang pon non dolo. Non lapusi nangpo, non ke pari ya, ke Amreng aron tila. Jo. Song de nangkappo anke nangkap si hem pali nangpo. Oh, lalo don atum, oh, neli sitame kisak, kasiksak thektik lo. Oh, lasi mane hedi ning sitame rong rep pin lo, anke atu si neli hem le rong ni. Anke neli pini hem damlote anke penap Sunday, Monday arni ko next neli dak Kheroni vangthu nanglang. Kheroni vangthu si ako neli koson lo, Dongka dam nanglang, Dongka dam si ako Dongka dam ni, hala bike nangdam dim hala military hem dak la. Oh, a-light abang thidot lasi, laso light kabonai aphan dam nanglang, Dongka along lasi. To, don atum neli sitame hala mo Dongka along lerok sitame neli nangpaklang ponji don atum, lasi neli light, gari light hem dak lo. Mane abangke lapulo, don atum tovar sitame mane, neli sitame duk lo. Sita kapulang sitame hem le nangpo, neli pu nangkok lo, neli hem sitame hem bang nangpo. Neli lason lo, neli abangke lason lo, neli la neli channel nangka-subscribe tang atum aphan an la 40, 140 subscriber mo sitame neli ahin pen mane ning sampik, ning sampik, thank you so much, thank you so much lo. Lasi neli lason lo mane hedi don atum mane ning arongpik ano don atum. Mane la-an neliphan nanghonji pu chini sitame neli 1K subscriber nangpaplengji aphan pulote la-an suse nangkanghon ke-ongpik nanglang don atum, lasi neli sitame dopik lang sitame nanglitum nanghon ponpo pusi neli sitame ning chethelo don atum. Lasi nanglitum aphan achiningri par, neli channel nanglitum nang subscribe dun ik vek tha lapen nanglitum bell icon sitame ber ik vek tha lapen watch time lapen 1K subscriber sitame nanglitum nangpaplengpi ik vek tha don atum. Lasi pini vlog ke laso lo, tilong par pon simo. To mo tate mo la tilong par si tong nang kadokave sitame be don atum. Hello guys, non abangke yo tilong parpo, tilong han ke pari abang ya latum na. Pari abang latum na. Non neli sitame chethap thippo. Ko nani ko lagi. Gari ron ap pen pilang pulo ma pi thire. Chabi do tiga. Chabi tikang bu, orang hala ta kangri lo. Nyalo la nani pi me terang par pi. Ha, to buru ha. Ya. Par baik mana. Nani pi si par. Anke jo la, la tani pun lo. Tu bang ajo si par non mana ro si par le, don atum ya. Amreng aro ta lang ding to lo. Nani ko la theklong thela le air. Ini la ta kesang lo la. Hai ko la. Amu ta long ni le ko. Hai tim dono kachethap thupo yo don tim yo. Hai tim thap thupo.